Ang khe Ompi ni YTF president. Ompi ni YTF president, chini Central YTF president bai committee bai dak saklaijak chini Suraj sir, sir Debbarma, Suraj sir Debbarma plus tei MDC bo. Bo bai saklaijak district committee, block committee ni joto no jara gana gini phaimani to joto kwbang phaidi, haphano hachal ni hinkhe president rok phaimani khe chawi hin sajakma bai chwng tini koijon no phailaikha chini Ompi ni wngwi hinkhe tei nirok joto saimano omo wngkha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni kaisa tai sana simalwng. O jaga chwng phaiwi kok kwcharnani muchung nini bisingtwi omo wngkha capital, hai de na? Omo tongmungo o jaga kono discrimination ni kok samani ya, khakmani kok samani ya. Omo tongmo bwrwi ni wngmani hinkhe oro chwng sasa wngkhamung. But oro bo chwng saimano chwng khe chini raja ni simalwng porjonto no bomo hai khe tongrwjak. YTF kono somoi kiching khe tongya. Chini Suraj sir ni netrite, chini YTF joto no sengkrak ni netrite chwng somai chalaijak, dopha je kunu jaga o jwngjal wng tongkha hinkha hinkhe, hukumu mukumu jega jaga o swkakjagwi tongkha hinkhe, bono tei sanani bagwi YTF somai chajakni bagwi chwng tini somai chalaikha. O somai chamano chwng kok bo narwk laikha hai hinkhe joto jaga o chini central ni hoite block level jora joto sengkrak rok phaiwi chwng kok bai tonglaijak. Tini borok wngmani khe norok saimano 19 of August chini ha bubagra tini mo swngcharo kwrwikha, chini ha bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bini achaimani sal. O salno rwgwino tini je bini mangthong sokjakmani jaga je chini Bottola, a jaga o boni je simalwng, o simalwng belai khe bolong kutung wngwi tongkha. Chwng kha khaikha, bubagrani achaimani salo tamo samung khlainani hinwi chwng meeting o salaimani yagulo chwng mono mankha je kwbangma bisi romwi no bolong kutung ma wngwi tongkha. Chwng sikla rok uansukha o bolongno chwng agi khe baksa kamla rok nai chwng ma hoklaio. Tamni bagwi mo taklaini mo 2026 ni je bini bubagrani o achaimani salo chwng tamo khlainai hinkhe chwng uansuk laikha joto Tripura rajyoni sini joto sikla YTF rok miliwi ekdom kwchwng khai hogwi poriskar khai rinani. Karon hinkhe mo sudu nugo je achaima salogo hwnkhe kisa kisa jaga bini je simalwng tongmani bini je bono kwma jaga jaga simi hokjago. Hwnkhe baki jaga rok bolong wngwi tongo. Hwnkhe chwng kha khaikha pura hogwi swrai swrai khe sudu mo bini achaimani sal phaikhe chwng hoknai amo haiya. Chwng every 3 month, 4 month abo haikhe no bolong wngwi tongkha khe chwng phai hogwi phainai. Hogwi chwng tini mo bolong hokmani yagulo o je jabra thwimani bithi, chwng o bithi no sar kwlangnai, je turuk turuk khe thwima jat o bithi, o bithi sarmani yagulo bolong busu tei thwikya thwikya chwng teisa naiphainai. Jodi naimani yagulo teisa bolong tongkha khe chwng haino hai teisa meeting achugwi chini sikla rokno jotono pal khai ringwi abo hai kheno chwng temo himalwngno agini hai khe tei bolong khai tongnani riglak. Chwng bini sudu chini bubagra ni ya, bini bubagra bosongni jotono mo hayono bongni simalwng, bongni simalwngno sob somoino kwchwng khaiwi je phatar haste o chwng nugo je simalwng rok kaham khe naithok khe tonijago. Hwnkhe chini rajani bosongni simalwng khe chwng nugwi tongo, bolong se wngwi tongo. Abono kha khaikhe chwngbo chini rajani bosongni je simalwng rokno chwng tei amo hai khe bolong hai khe tonliya, ekdom kaham khe kwchwng khe naithok khe no chwngsa sakhe tonnai, abo hai khe khanawi no tini chwng joto chini Tripura rajyoni chini sikla rok phai malaiwi tini chwng rok chini bolongno hoklai tongo ta. Joto. Sogwi rwna nangnai mana. Amo din sok bai. Abono. Haikhe, haikhe.